49. Pero ya Así es. las cosas pasan en la vida, hay veces que uno tiene que seguir como es, Porque tiene es que darse igual. cuenta que no tiene nada que ver Tengo este y este, la relación con lo que te dos iguales, sino que en tengo este caso, el caso sería como un peso, la diferencia es un peso hermano, 50. exactamente, Entonces, exactamente.